Ino mutha kuyamba. Okay. Tikulandireniso abale tsiku la lero makamaka kumkumano wathuso wa Palaini maybe tikhale tikupitiriza zina kuona be umboni wambiri wa chipulumutso chathu kuchokera m'malemba kupatulika monga be chakhala chiulendo chachikulu kwambiri masiku onse amene tikukhalira pa dziko lino lapansi. Tikukhulupirira kuti tonsefe amene tili pano tsopano tili bwino ndithu. Mulungu ndithu watikomera mtima tili bwinonso ife kuno. Imene tsiku lilanango liyambapo ndi chapter 1 mavesi awiri 1 and 2 nde tsiku la lero lipitirizapo kuchokera pa verse 3 ndikalekezapo verse 5 tsiku layo ndipanga ndi kuti mavesi atatu buku la Efeso chapter 1. Komano tisanapitirire ndi china chilichonse tipemphere kuti Mulungu atisogolere tsiku la lero. Semaso tipemphere. Olemekezeka ndi inu Mulungu komanso Atate wa Ambuye athu Yesu Khristu amene tsiku la leronso mwatidalitsa mwapadera kukhala nawo moyo kuonanso chisomo chachikulu chotere kuwala kwa dzuwa ndi mtendere wonse ndi madalitso onse mwa Khristu Yesu mwana wanu wokondedwa. Tikufikanso ku mpando wanu wachifumu nthawi ino yakummawa kulakalakanso kulandiranso chakudya chauzimu chimene makutu athu satopa kuchimva asangalala nacho pakuti ndicho chatiwombola ife kutipatsa ife ufumu wanu kutipatsa ife chilungamo chanu chimene ndikale lonse sitinachiona ife. Ndipo mupitirize Mulungu wathu kutithandizira kumvetsetsabe za cholinga cha uthenga wabwino onse umene mukulalikira pakati pathu. Zikomo kwambiri chifukwa kuti muli nafe mukhala nafe popeza munati pali awiri atatu amene asonkhanira pa dzina lanu inunso mudzakhala pomwepo monga Mateyu chapter 18 verse 20. Mzimu wanu tinong'onezebe zambiri makutu athu natseguke mtima wathu nukhulupirire malingaliro athu nasangalale ndi uthenga wanu mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu kufuna kwanu chitidwe. Amen. Ndikukhulupirira kuti ndikumveka bwino kumeneko. Tsiku la lero ndikunena kuti ndikhala ndikupitirizapo buku la Efeso mu Efeso chapter 1 komano ndigwiritsa ntchito kwambiri mavesi atatu verse 3, 4 and 5 ndimene tikhale tikukambirana tsiku la lero monga wiki ziwiri zapitazo apangapo Efeso chapter 1 verse 1 and 2 imene be tinangonapo chiyambi cha buku la Efeso imene linalembedwera cholinga chenicheni komanso chikatikati cha buku lonse la Efeso kuti chinali chani. Tinaonapo kale kunena kuti buku la Efeso linalembedwa ndi m'bale Paulo makamaka pofuna be kuwalitsira uthenga wa Mulungu umene anawikiriza mwa mwana wake Khristu Yesu lero kuti chipulumutso chonse chikachokere ngakhale pakukhulupirira mwa iye. Ndikukhulupirira kuti ndi imene inali point yayikulu imene inapanga uthenga wa tsiku limenelo kunena kuti mwa Khristu Yesu ndi momwe mwakhazikika chinthu china chilichonse komanso mwakukhulupirira mwa Mulungu ona yekha. Zimene kwambiri ndikukhulupirira kuti tinazikambirana kwambiri kuma vesi yoyambirira ndi vesi ya namba 2. Mano tsiku la lero tikhalanso tikupitirizabe makamaka fundo zina mwa izo zikhala ngati kuti zikubwereza chifukwa ndikukhulupirira zoti uthenga wabwino ndi umene udzalalikidwe ku nthawi zamuyaya. Tikamawerenga buku la Chivumbulutso amanena kuti uthenga wabwino wosatha makamaka mu Chivumbulutso chapter 14 verse 6 nena kuti anaona angelo akuluka mlengalenga kukhala uthenga wabwino wosatha ulalikire ku dziko lonse lapansi. Ndikukhulupirira kuti ndi uthenga omwewo wakuyang'ana mwa Khristu Yesu wakukhulupirira Mulungu yekhayo umene uzakhale kulalikidwa mkati mwa miyoyo yathu. Buku la
Yuda limatiuza kunena kuti ndikondwerabe kukumbutsani ingakhale muzindikirabe zinthu zambiri kupera kuti kuzindikira kwathu kwa zinthu zina zimene takhabe tikudutsa mu experience ya moyo wa Chikhristu kupera kuti zikhoza kutichitira bwino pamene tikuzimva mobwerezabweza mkati mwa miyoyo yathu, chimene singakhale angelo nthawi zonse amakumbutsidwabe nthawi zonse kuti akuyenerabe kuyang'ana mwa Mulungu komanso mwa Khristu kuti umoyo wawo upitirebe kukhala mmene alili. Kupera kutinso ndi wifenso anthu kukhala pa dziko lapansi chitikhaliranso momwemo. Ya tsiku layo monga ndanena kale kuti tikupitiriza buku la Efeso makamaka mu verse 3 ndi imene itiyambire makamaka tsiku layo tikhoza kusekula mababu Efeso chapter 1 verse 3 akhalebe pale mawu oonetsera pa mtundapo kuti madalitso a Mulungu mwa Khristu mpulumutsi wathu ndi mutu wa eklesia. Komano kupera tingokhuzapo nsonga chabe ya mutu umenewu makamaka zinazo tikhabe tikupitiriza mkati mwa ndime pamene tikhabe tikupitiriza buku la Efeso. Verse 3 ikuyamba chonchi akuti wolemekezeka Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la mzimu zakumwamba mwa Khristu. Verse 3 ndi imeneyi tikuyibwerezanso wolemekezeka Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene anatidalitsa ife ndi Khristu. Ndi verse imene yambire imeneyi mukhoza kuona kuti verse ikufuna itibwenzerebe pang'ono ku chimene timakambirana wiki ziwiri zapitazo makamaka mu verse 1 komanso mu verse 2 imene makamaka tinaonapo za Mulunguso amene akuyenera kupembedzedwa, Mulungu amene akuyenera kukhulupiridwa makamaka masiku ano ndi mibado yonse imene ikhale kubwera kutsogoloko kapena ku nthawi zamuyaya. Mulungu yekhayo amene akuyenera kuyima ngati Mulungu yekhayo amene akuyenera kuyima ngati wopulumutsa wanthu. Nde muona kuti verse ikuyamba ndi kulankhulabe kuti wolemekezeka ndiye Mulunguyo amenenso ndi Atate wa Ambuye wathu. Choyambirira kuyamba kuti Mulungu, chamba 2 Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tikhoza kupenzapo mafunso ndithu angapo ndithu onena kuti ndi chifukwa chani verse ili likula plus chamba 2 Atate wa Yesu Khristu isanafike kwa ifeyo anthu makamaka amenenso tili ali Mulungu wathu plus apo amenenso ali Atate wathu. Komano ikuyamba kuonetsera kale kunena kuti ndiye Mulungu wa Khristu, ndiye Mulungu wa ife tonse inde chabwino. Komano Mulungu wa Khristu plus apo Atateso wa Ambuye wathu Yesu Khristu. So mafunso amene angababwere mwina kwa anthu ena amene samazindikira kunena kuti Mulungu amene ndiye yani kapena kuti Khristu ndi aniso pambali pa Mulungu amene munabe mumasire zathu amene takhabe tikuona kuti kodi Mulungu wona ndiye uti. Amene dziko lapansi likupitirabe ndi mafunso ochulukira komanso likupitirabe ndi zifunso zochulukirabe zokhuza makamaka Mulungu wene oona pamene nama Mulungu woona ndiye Mulungu mmodzi mwa atatu zimene zimaonetsera Mulungu Atate, Mulungu Mwana komanso Mulungu Mzimu Woyera. Zimene mu verse 1 and verse 2 tinaonapo kuti ndi cholinga cha Bible buku la Efeso ndi zosemphana kwambiri. Tsiku la leronso zikutitengeranso ku mutu wina kunena kuti Mulungu ameneyu amene timamuziwa kwambiri kuti Mulungu woona ndiye mmodziyo ameneyinso ndi Mulungu wa Khristu. Cha number 2 ndi Atate wa Khristu Yesu. Mbali ina anthu amakhalabe akumuona Khristu Yesu ngati Mulunguso payekha, Mulungu Mwana kapena kutinso mbali inaso enaso amakhoza kulankhula akunena kuti ndi Atate Yesu payekha. Ndikumbukira tsiku lina ndikucheza ndi m'bale wina ndikamfunsa kunena kuti Khristu Yesu umamuona bwanji, ndi amayankhula kunena kuti Khristu Yesu ndi Atate wosatha.
akuyimiranso kunena kuti ndiye atate weniweni amene Bible limakhale kumkamba. Ndi titalowabe malemba mbala amene anamvesesa kunena kuti okay, kodi Bible limalankhula chani likamanena za Khristu ngatate. Komano apa pano tikufuna tione kaye koyambirira fundo zakuyambira zikunena kuti kodi ndi chifukwa chani atate ameneyu kapena kuti mulungu ameneyu akuonekera ngati mulunguso wa Khristu cha namba 2 atate wa Khristu. Ndi tiyamba ndi kuyambirira umboni umene uli m'Bible kunena kuti kodi ndizoona zonena kuti mulungu ameneyu ndi mulunguso wa Khristu Yesu, amene mbali ina mwina anthu ambiri amamuonanso kuti Khristu ndi mulunguso payekha, kapena ndizoona zonena kuti atate ameneyu ndi atatenso wa Khristu Yesu, amene anthu enanso amamuona kuti Khristu Yesu ndi atateyo. So ndi zina mwa izo zimene tikhale tikufukula kukhulupirira kuti umboni wona okha umene tingaupeze kuchokera m'malemba kuyenera kuchokera pakamwa pa mwini wake Khristu Yesu atumidwa ndi Khristu Yesu. Tikufuna tionepo umboni umene uchokere kwa Khristu mwini wake. Kukhulupirira mu Yohane chapter 5 verse yake ya 31 matsika mmosi pali nkhani ya umboni wa Yesu Khristu umene ananena kuti ati umboni wake ndi oposa kwambiri, sofanana ndi umboni wa anthu. Ndi kukhulupirira kuti tigwiritsa ntchito umboni wa Yesu kuti Yesu Khristu anayankhula chani za mulungu ameneyi, anayankhula chani za atate ameneyi. Kodi iye anavomereza zoti mulungu ameneyi ndi mulungu wake kapena kuti atate ameneyi ndi atate wake? Okay, mosachedwa tipite ku Matthew chapter 27 verse 45 pamene pali umboni wina okhazikika umenenso Khristu Yesu pakamwa pake anayankhulapo otchulapo mulungu ameneyi. Kukhulupirira nthawi imeneyi ndi nthawi imene Khristu anali ali pa mtanda, makamaka pamene anali atasenza makamaka mphulupulu ya dziko lapansi kapena kutchimo la dziko lapansi limene anayenera kubwera kuzafera makamaka ku dziko lino. Matthew chapter 27 verse yake ya 45 pali umboni pamenepo pamene ukuonetsera kuti kodi Khristu amamuona ngati ndani mulungu amene. 27 verse yake ya 45 ngakhala kuti ndi kuthekera kuwerenga tikhonza kumawerenganso. Ndikuwerenga verse yake ya 45 akunena kuti ndipo ora lachisanu ndi chimodzi panali mdima pa dziko lonse kufikira ora lachisanu ndi chinayi. So ndi pa mtanda apa zimene zinachitika pa mtanda ora namba 6 imene akuti kunali mdima ndithu ku dziko lonse lapansi. Verse 46 ndipo poyandikira ora lachisanu ndi chinayi Yesu anafuwula ndi mawu ndi akulu kunena Eli Eli, iko kunena kuti mulungu wanga mwandisiyiranji ine. So izi ndi zimene Khristu Yesu anayankhula pamene anali kufuwula makamaka pa mtanda paja ndi kupweteka konse makamaka kwa tchimo kumene anakusenza chimene chili chilekano. Ndi kuza kuona kuti akulankhula Yesu Khristu kunena kuti mulungu wanga Eli Eli lama sabachthani, mulungu wanga mwandisiyiranji. So verse janimanena zonena kuti Paul zimene akulemba mu buku la Efeso sizonena kuti akungoziganiza mutu mwake, koma ndi zimene ingakhale Khristu Yesu anachitira umboni yekha amene anali pa dziko lapansi kunena kuti mulungu amene ndi mulunguso wa Khristu Yesu. Ndeno Yesu akulankhula yekha mu umboni wake kunena kuti mulungu wanga mwandisiyiranji. So Paul na Yesu mene akulemba buku la Efeso ali ndi chithunzi cha zimene Khristu anamphunzitsa kale. Ndikukumbukira kuti ndinayankhulapo kunena kuti uthenga umene Paul akuyankhula sonena kuti akuutenga kwa munthu, koma ndi Khristu akuyankhula ngati mwa mtima mwace mwa Paul. Ndeno china chilichonse chimene Paul akuti uonetsera m'buku la Efeso ndi kuti Khristu akuchita mbasula bwino mkati mwa moyo wake. Ndeno zimene akuzitambasula Khristu mkati mwa moyo wa Paul ndi zimene Khristu anazinena kale pamene anali pa dziko lapansi kuzachitira umboni za mulungu amene ndi Yesu anayankhula kale kuti mulungu wanga mwandisiyiranji. So pali verse inanso imenenso Khristu Yesu anavomereza kunena kuti mulungu amene Yesu ndi mulungu wake. Ndiyo m'buku la Yohane chapter 20 verse 17 ndikubya kuti pali verse ina. So mwina ena kuzoma kuti anthu amene anayankhula chifukwa kuti anali mu ululu pa mtanda, koma pali mavesi ena Khristu Yesu atauka kumene
anayankhula posoma tione umboni umene uchokera mu Yohane chapter 20 verse yake ya 17. Yohane chapter 20 verse yake ya 17. Verse 17 Bible kuchita sombolo kuti Yesu ananena naye. So Yesu nthawi imene akuonekera kwa Maria wa Magadala azima amene anamtulusapo ziwanda 7 bwenzi lokondedwaso la Khristu Yesu. Ndenu Yesu atananena naye, usandikhudze pakuti sindinatha kukwera kwa Atate, koma pita kwa abale anga ukati kwa iwo, ndikwera kunka kwa Atate wanga ndi Atate wanu, ndi Mulungu wanga ndi Mulungu wanu. So Yesu amamuzapo Maria unena kuti usandikhuze padakali pano, sindikuyenera kuti ndikhuzidwenso. Usandikhuze pakuti sindinatha kupita kukwera kunka kwa Atate, koma nopita nimukauza anthu kunena kuti ndikupita kwa Atate wanga. Point yambira kwa Atate wanga amene so ali Atate wanu, chamba 2, komanso kwa Mulungu wanga amene so ali Mulungu wandani, Mulungu wa inunso. So mukhonza kuona kunena kuti Khristu Yesu akupitirizaso kubwerenza chinthu china chimene anachionesa pa mtanda paja, Mulungu wanga mwandisinanje, apanso akupitirizaso kunena kuti kwa Mulungu wanga amene so ali ndani, ali Mulungu wanu. Kungopherezerabe makamaka mu mfundo ina imene tinakhala tikuyionapo wiki yatha ya Mulungu ameneyo amene ndi Mulunguso wa Khristu Yesu. Neno mbali inanso Khristu atachoka pa dziko lapansi, so meneno anakwera kunka kumwamba, mene ananyamulidwa, mene anakwatulidwa ingakhalenso ndi gulu la angelo kukafika kumpando wa chifumu wa Atate. Kodi kumeneku Mulungu anayankhulanji makamaka kwa Khristu Yesu, makamaka zokhuza kuti kodi iyeyu ndi Mulungube wa Khristu mene kumwamba kukulankhulira. Tipiteko mu buku la Aheberi chapter 1 verse 9 umboni nasopano Khristu Yesu kumwamba apapuka wakwera kumwamba kukhulupiraso zoti so akuonesedana kwa chikhamu chonse cha angelo ndi kuti amve angelo kuti Khristu tsopano ndi ani. Mu Aheberi chapter 1 verse yake ya 9 pali umboni tsopano kuno atakwera kumwamba. Aheberi chapter 1 verse 9 akunena kuti mwakonda chilungamo kupira kuti kuchokera kumtundako, akuyankhula za koma ponena za mwana ye makamaka verse 10 verse 8, koma ponena za mwana ati akumuza Christ. So verse 9 ndimene ndikufuna ndingoyankhulepo mwachidule makamaka posafuna kuchulukisa zinthu. Mwakonda chilungamo ndi kudana nacho choyipa. So Khristu anakonda chilungamo nthawi mmene anali pa dziko lapansi. Mwakonda chilungamo mwadana nacho choyipa. Mwa ichi Mulungu ndiye Mulungu wanu wakudzozani ndi mafuta achikondwerero chenicheni koposa anzanu. So mkhoza ndi akuyankhulazi akumuza Khristu kunena kuti chifukwa kuti mwakonda chilungamo mwadana nacho choyipa, chifukwa kuti mwakhalabe mwa Mulungu ameneyu, ndi akunena kuti mwa ichi Mulungu amene ndiye Mulungu wanu. So Mulungu amene ndi Mulungu wa Khristu, pambali poni kuti Mulungu amene ndi Mulungu wa angelo, Mulunguso wa anthu, komano kuoneserabe kuti Mulungu amene so ndi Mulungu wa ndani, wa Khristu, wakudzozani inu ndi mafuta kapena kuti mafuta achikondwerero koposa chani anzanu onse, mwakamaka koposa angelo ndi koposa ena onse. Mulungu amene ndi Mulungu wanu. That's it. Zimene bezi kungobwerezedwa makamaka mu malemba kuonetsera pa mtanda paja, kuonetsera atauka, kuonetseranso Khristu kumwamba makamaka amene amachita address makamaka kwa angelo onse ndi zolengedwa zonse kuti zipitirebe kumfasa amene yoyo ndi Mulunguso wa ndani, wa Khristu Yesu. Ndikukhulupirira kuti no kuzina zino zimene timakhabe tikumuona kuti Khristu Yesu ndi ndani nangano amachida ngati Mulungu chifukwa chani, zina zona thinking ndi zina, komano kwa tsiku lero timafuna kuti tiyambike taona pamene papa kunena kuti Mulungu ameneyo ndi Mulunguso wa ndani, wa Khristu Yesu. Number 2 verse ija inanena kuti Mulungu komanso ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu. So ndi chifukwa chani so Atate amenewa akutchulidwanso kuti ndi Atate wa Khristu Yesu? Kodi pali umboniso wina wogwirika ochokera malemba? Yohane chapter 5 verse 18 ndina mwa yonse imene timve pakamwa pa Khristu Yesu kuti padayankhula chani. Yohane chapter 5 verse ya 18 pali umboni winanso umene Khristu Yesu
anayankhulapo pamenepo 5 verse 18 Bible likunena chonchi 5 verse 18 ban verse 18 ikunena chonchi chifukwa cha ichi Ayuda anaonjeza kufuna kumupha si chifukwa cha kuswa dzuwa la sabata kokha komatu kwana amachanso Mulungu Atate wace wa iye yekha nadzesera olingana ndi Mulungu. So tikaonapo pa zifukwa zokhanzika zimene Khristu Yesu anazafera ku dziko lapansi makamaka pakati pa gulu la anthu limene linali kumvetsera uthenga umene anaonyamula. Chifukwa china akunena kuti anaswa sabata amaswa masabata. Number 2 ndicho chonenso anayankhulapo kunena kuti Atate amene ife timamutcha kuti ndi Atate wathu amene ndi Atate mmodzi amene amaona Mark chapter 2 verse 10 amene iye akuti amachanso kuti ndi Atate wace. So Ayuda pochimva ichichi amachimva mwamwano kwambiri kuna kuti akhala bwanji Atate wa inu nokha. So munathokoza kuti inuyo munabadwa kuchokera kwa Atate ameneyu ndi zina mwazo zimene Ayuda amaziva ngati unali mwana wochokera kwa Khristu so kumupha chifukwa cha chimene chifukwa Atate ameneyo amamutcha kuti ndi Atate ayeyeka. So ndi umboni wina amene Khristu Yesu anaonetsa mu Yohane chapter 5. Tikapitanso ku Yohane chapter 5 yomwe verse 37 pali kulankhula kwa Khristu Yesu kumenenso akuonjezerapo makamaka mu verse si munamva ndiye kamera uyu ndi mwana wanga weniweni. Let Fred wonenso kuti kodi Atate amene anachitira umboni bwanji. So tikabwera ku Matthew chapter 3 verse 17 tiona umboni wa Atate akuyankhula pamene Khristu sanali kubatizidwa. Mukaonapo kunena kuti mmene anali mazimu chakunena kuti kumwamba kunatseguka akuti ndipo ari mzimu unatsika nutera pa iye ndi maonekedwe ngati nkhunda noyankhula zonena kuti uyu ndi mwana wanga okondedwa mwa iye nditani ndikondwera. So mukuona kuti chapter chimenecho chiyambuka Mateyu amayankhula ndi Atate kuchitira umboni kunena kuti Khristu Yesu zimene adachitira akuchitira umboni za ndi mwana wanga inenso ndikuchitira umboni kuti uyudi ndi ndani ndi mwana wanga weniweni. So pambali ponena kuti tikhoza kugwiritsa ntchito chipangano chatsopano kupita tiso chipangano chakale chinayankhulapo kunena kuti ndithudi uyuyu ndi mwana wake wa Atate. Tikabwera ku Masalimo chapter 2 verse yake ya 7 tikupeza kuti pali umboni umenenso abale amene anakhala akuthamanganso ndi uthenga wina wa Mulungu. Khristu Yesu asanaonekere ku dziko lapansi analinso atachitira kale umboni. Tingofuna kuti tingotsikimizepo Masalimo chapter 2 verse 7 ndidzauza za chitsimikizo Yehova ananena ndi ine iwe ndiwe mwana wanga ine lero ndakubala. So mukakaiona simukabva kuti ndi David akuyankhula zimenezi. Mukakalowa nkati mukaona kuti zimenezizi kwa Hebrew chapter 1 ndi zimene ndithu Atate anayankhula kwa Khristu Yesu kuti iwe ndiwe mwana wanga lero lino ndatani ndakubala. So fano tingotsikimiza kunena kuti kodi Khristu Yesu anabadwira ndi motani makamaka pokhala iye ndi Atate wake. Komano ndisanapite kumeneko pali umboni mwina owonjezerapo pa Atate kulankhulapo kunena kuti uyu ndi mwana wanga weniweni. Tikapita Mateyu chapter 17 verse 5 mukapezanso kuti Khristu Yesu amene anatengana ndi ophunzira ake atatu Yohane, Yakobo komanso Petro. Mukaonanso akuti mmene anali pa phiri lija anasandulika lija kunamveka mawu ndithu Petro amene anali kuyankhula kuti pano pabwino timangepo misasa itatu. Kunamvekapo mawu Petro achiyankhule kunena kuti uyu ndiye mwana wanga okondedwa mwa iye ndikondwera chani dzerani iye. Atate kuchitiranso umboni kena ndithu kuti ndi mwana wanga weniweni. So fusonde makhalena kuti kodi zimene amazinena Khristu Yesu kuti Mulungu amene ndi Mulungu wake ndi Atate wake kapena patatepa kunoti kodi ndizongophiphiritsa kapena kuti ndizenizenidi. Timafuna kuti tionepo makamaka kuti kodi anthu achipangano chakale anayankhulapo chani za umboni umenewu wa Khristu Yesu makamaka zimene buku la Efeso tikukhala tikuziona komanso kuzitsikimizira ndi mavesi ena. Miyambo chapter 30 verse yake ya 4 ndikukhulupirira kuti tikhoza kupezapo umboni umene unalipo ingakhale Khristu Yesu asanatulukire ku dziko lapansi kuti kodi anthu anthawi yakale anataphunzira chani za Khristu ameneyo amene Bible mu buku la Efeso likuonesera kuti ndi mwana weniweni wa ndani wa Mulungu. Okay,
miyambo chapter 30 verse yake 4 akuti ndani anakwera kumwamba natsikanso, ndani wakundika nafumbata mphepo, ndani wamanga madzi malaya ache, ndani wakhazikitsa matsiriziro onse a dziko, dzina lache ndani, dzina la mwanache ndani, kapena udziwa. So tikhoza kuona kuti mafunso amene buku la miyambo Solomoni akufunsa kuti ndani anakwera kumwamba natsikanso, kopya kuti funso ikhoza khale yankho ikhoza khale Mulungu. Ndani wamanga madzi malaya ache, Mulungu. Okay, dzina lache ndi ndani? Yehova. Nanga dzina la mwanache ndani? Funso mwana wache ndi ndani? So ndikukhulupirira kuti anthu achipangano chatsopano kukhoza kukhala kosavuta kumutchula kunena kuti ndiye Khristu Yesu yekhayo mwana wobadwa wa ndani? Wa Mulungu. So pambali pa verse imeneyi nafuna tigwiritsenso ntchito verse yokhazikika ina ya kubadwa kwa Khristu Yesu makamaka mu miyambo chapter 8 verse yake ya 22 kukalekeza 29 makamakaso imenenso ingotitumphulire zinthu zimenebe zinakambidwa kale makamaka mu malemba okhazikika a Mulungu, komano Khristu Yesu asanaonekere kuchani ku dziko lapansi. Ndikukhulupirira kuti zaka zochuluka zosachepera 500 makamaka zisanaoneke Khristu Yesu asanafike ku dziko lapansi. Mwina Bible linali litalankhula kale za amene yuyu. De pambali pa miyambo chapter 30 timafuna tuonepo miyambo chapter 8 makamaka pofuna kungotsikimiza kunena kuti uyu ndi atateso wa ndani? Wa Khristu Yesu. Miyambo chapter 8 verse yake ndiyo ya 22 ndimekeza 29 verse 22 akunena kuti Mulungu anali nane poyamba njira yache asanalenge zache zakale. Wina akhoza kuti ili ndi buku lolembedwa ndi Solomoni, mwina akuyankhula ndi Solomoni, ndi timvetsere bwino lomwe. So akuyankhula kuti Mulungu anali nane poyamba njira yache asanalenge zache zakale. Verse 23 anandiyimika chikhalire chiyambire dziko lisanalengedwe. Pamene panalibe zozama ndinabadwa ine, pamene panalibe akasupe odzala madzi, pamene panalibe akasupe odzala madzi, mapiri asanakhazikike, zitunda zisanapangidwe ndinabadwa, asanalenge dziko ndi thengo, ngakhale chiyambi cha mfumbi la dziko, pamene anakhazika mulengalenga ndinalipompo, pamene analemba pa zozama kwetekwete, polimbitsa iye thambo lakumwamba, pokula akasupe azozama, poyikira nyanja malire ache kuti madzi asapitirire pa lamulo lache, polemba maziko a dziko. Nde Kristo tingonena kuti verse chapter ichi chikulankhula kunena kuti chilichonse chisanakhalepo iye analipompo. So ndikukhulupirira kuti sangakhale Solomoni, chifukwa Solomoni kunalibe nthawi imene Mulungu amalenga china chilichonse. Lero mukhoza kuona kuti ndi nkhani imene ikukamba za Khristu Yesu, kunena kuti mmene china chilichonse chisanapangidwe Khristu Yesu analatipo kale ndithu. Then Bible ikugwiritsa ntchito mawu kuti sikuti iye anachita kulengedwa, sikuti iye anangobwerapo Mulungu kukhalapo ngati mmene ena amaganizira kuti kapena kuti mwina chiyambi chake sichikuonekera kuti akuchokera kuti, koma Bible ikugwiritsa mawu nena kuti anali atabadwa ndithu kuchokera kwa wina wake. Tikati kubadwa zimatanthauza kutuluka kwa wina ndithu ndikukhalapo ndi moyo, kapenanso zimaonetsera zonati ndithu pali wina amene analipo uyuyu asanabwere, kapena kuti chiyambi cha amene akubadwa chikuchokera kwa wina amene analipo. Ndeno izizi zimangoperekabe chithunzi chachikulu kunena kuti tikamakamba za Atate amene ngati Atate wa Yesu Khristu ndithudi ndi zomveka bwino lomwe kunena kuti ndi Atate wache weni amene ndithu anambala Khristu ameneyu, amene ndithu ifeyo mbali ina tikumuona kuti ndi chimwemwe chathu chifukwa ndi chipulumutso chathu kapenanso chiwombolo chathu chimene. Ndero zonsezi zimangopereka mfundo yayikulu kunena kuti tikhulupirire kuti zimene zikulembedwa mu chipangano chatsopano kapenanso ngakhale mwa Paulo mu buku la Efeso ndi zokhazikika zinalipo kale nthawi ina yake, makamaka zinthu zimene zizi zisanaonekere mu mpangano latsopano. Ndeno funso ndonena kuti wina akhoza kubwera ndi funso ndonena amweni mukunena kuti Khristu Yesu anabadwa, koma mukudziwa zonena kuti Khristu Yesu anabadwa ku nthawi zosayamba. Makamaka tigwiritsepo ntchito Mika chapter 2 verse 2, Mika chapter 5 verse 2. Wina akhoza kubwera ndi funso limene kunena kuti koma mumadziwa zonena kuti Khristu amene mukunena kuti anabadwa alibe nthawi imene anabadwira, alibe chiyambi, simunganene kuti anabadwa mwezi wakuti, anabadwa zaka zakuti, mumadziwa zoti anabadwa nthawi zamuyaya. Taona ni pa Mika chapter 5 verse 2 makamaka pofuna kuti mutsikimize zimene zikulankhulira pamenepo.
tikuone ganizo limene anthu ena amakhala nalo makamaka chifukwa cha Mika chapter 5 verse 2. Mika chapter 5 verse 2. Verse 2 akunena kuti koma iwe Bethlehem Ephraim ndiwe wang'ono kuti ukhala mwa zikwi za Yuda, mwa iwe mudzatulukira wina wakudzakhala oweruza mu Israeli, matulukiro ache ndiwo akale lomwe kuyambira nthawi yosayamba. So tikumbuke kuti Khristu paja ananena zabadwa mu Bethlehem ndipo anabadwa mu Bethlehem. Ndeno akunena kuti matulukiro a amene kapena kubadwa kwake kapena kuoneka kwa amene akuti ndi kwa nthawi zosayamba. Ndeno unakhoza kuona kuti mukanena kuti Khristu anabadwa ndoti silikati ndizongopepheresa chati for Khristu anaonekera ku nthawi zosayamba. Okay, funso nkumanena kuti kodi Bible imene likukamba kuti ku nthawi zosayamba ikutanthauza chani? Tikabwera mu Deuteronomy chapter 29 verse 29 Bible limalankhula kuti zinsinsi ndi za Mulungu za kwa Yehova komano zovumbuluka ndizo za kwa ife ndi ana athu kuti tikhulupirire zonse zimene Mulungu anazinena kaya za chilamulo chake. Ndeno timafuna kuti tigwiritse ntchito mawu amenewa kuti kodi ku nthawi matulukiro a nthawi yosayamba Bible likulankhulapo chani, likufuna litanthauzeko chani? Okay, kodi tikamati nthawi imakhala kuyambira pati? Funso lina limakhala limene nthawi tikamati nthawi imakhala kuyambira pati. Ndikhulupirira zimene Yesu Khristu akuyankhula ku Miyambo kuja chapter 8 kuti asanalenge zake zonse ndinalipompo. Tikaona tikabwera ku Genesis chapter 1 verse 1 dziko lapansi limene limalengedwa kuti pachiyambi Mulungu analenga kumwamba ndi dziko lapansi. So pachiyambi panalibe china chilichonse, nonde palibe palikonse, palibe mdima, palibe zozama, palibe china chilichonse imene mukhoza kuchikamba, palibe kuwala kuna kulikonse. Ndikukhulupirira kuti kunalibe nthawi. So tikamanena kuti nthawi imakhala ikuyambira pamene chilengedwe chikutani chikuyamba, pamene Mulungu akuyika kumwamba ndi dziko lapansi, pamene Mulungu akuyikapo mdima, pamene Mulungu akusiyanisa mdima ndi kuwala, muona kunena kuti ndi pamene nthawi ikutani ikuyamba. Chifukwa chani? Pali dzuwa, pali mwezi, pali nyenyezi zimene zionesera nyengo komanso nthawi. So tikangobwera kumbuyo kulibe china chilichonse, mukamba bwanji za nthawi? Muona kuti panalibe nthawi chilichonse chisanalengedwe. Ndiyo Khristu amene akunena kuti anabadwa ku nthawi zosayamba, mmene kunalibe nthawi Khristu sanayatani atabadwa kale. Ndikukhulupirira kuti chakumene kuno ndi kwa ife kuzakhala chinsinsi zimene tikuyenera kumusiyira Mulungu, komano ife tikuyenera kuzindikira kuti usanakhale china chilichonse Khristu sanayatani atabadwa kale. Ndikukhulupirira kuti ndi umboni okhawo umene Bible likuonetsa makamaka za Atate komanso Mulungu wa Khristu Yesu mu Efeso chapter 1 verse 3. Okay, tikachoka pamenepo tikufuna kuti uonepo fundo ina. Ndikukhulupirira kuti fundo iyi yakhanzikira kwambiri malinga mwathu ndipo tayimvetsetsa ndipo singatsutsane ndi Bible makamaka mavesi ena onse ndizoona ndithu zinalembedwa ndipo ndi umboni okhanzikira ona kuti ino ndine tizokhulupirira. Ndiye tifuna kuti sunthe tichoke ku kwa Mulungu ndi Atate wa Yesu Khristu, ndiye tione zinthu zina zimene zili za kwa ife tsopano kuyambira ngakhale kwa angelo plusinso ife amene tili anthu a Mulungu, kunena kuti m'buku la Efeso tsopano likufunanso litipatse chani. Tibwerere kwa Efeso kuja chapter 1 verse 3 yomwe ija tikukhulupirira kuti tachoka pa fundo yangu amene ali Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndeno akubwera ndi mawu ena onena kuti amene anatidalitsa ife. So tikubwera ndi verse imene kuti amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la mzimu nzakumwamba mwa Khristu. So tikaonano Atate amene akuonetsedwa makamaka mu verse imene akunena kuti ndiyemwenso amene anatidalitsa ife. So anatidalitsa ife motani? Ndidalitsa kuti la mzimu nzakumwamba mwa Khristu. So tikaona pali nkhani ya kupeza madalitso mwa Mulungu imene makamaka imausa mapiri pachigwa kunena kuti kodi tingapeze bwanji madalitso mwa Mulungu ameneyu? Tingapeze bwanji madalitso mwa Mulungu ameneyu? Ndikukhulupirira kuti dziko lapansi limayankhulapo njira zambiri zopezerapo madalitso ameneyu. Tikabwera ngati ku buku la Deuteronomy chapter 28 mu pangano lakale verse 1 mpaka na 14, ndikukhulupirira kuti wina akhoza kuwuzana kuti pali njira yokhazikika imodzi imene Bible limaonesera kuti tikhoza kupeza madalitso. Kuti tingapeze bwanji madalitso ameneyo? Wina akuzana kuti chifukwa cha kumvera kwathu. Kumvera chani? Mukapita ku buku la Deuteronomy chapter 28 mukuona kuti kunena kuti ngati muzamvera malamulo onse a Mulungu
malamulo ake ati mukaona kuti malamulo amene Israeli anaphunzitsidwa kale pa Mount Sinai ngati muzamvera malamulo onse a Mulungu akuti muzakhala odalitsidwa inu pakulowa potuluka mbewu zanu zonse zinyama zanu zonse chilichonse chimene chizachokera kwa inu amene chizatuluka mwa inu akuti chizakhala chodalitsika chifukwa mwamvera malamulo onse a Mulungu. Then kuchokera verse 15 ukafika mpaka 60 zakuti mukapeza kuti ikuyankhula za matemberero chifukwa cha kusamvera mukazaphwanya malamulo onse a Mulungu muzakhala otembereredwa ku nkhondo kuchani zonse za inu zizaonongeka. Ndi madalitso ena amene dziko lapansi limakhonza kuyankhula. Wina akaona matemberero anzake amayankhula kunati asi matemberero atakubwera chifukwa choti mwaphwanya zakuti mukapita ngakhale mwachitsanzo ngati buku la Yobu mukapeza kuti Yobu amene ngakhala kuunzidwa ndi azinzake aina Elifaz Elihu kunena kuti akulu inutu mukumana ndi izi chifukwa choti mwasokoneza fundo za Mulungu zokhazikika kapena kuti malamulo a Mulungu mwaphwanya malamulo a Mulungu. Tikabweranso ngakhale ngati muganizo lina limenenso ophunzira a Yesu anali nalo tikabwera mpangano watsopano muona kuti muchipangano chatsopano muona kuti mu Yohane chapter 9 panali mkulu wina anali osaona chibadwire. Yohane chapter 9 Yesu Khristu pompeza osaona amene iyu atophunzira kana yankhula kuti kodi ndi ndani amene anachimwa pakati pa iye kapena ndi makolo ake anachimwa ndi iye kapena ndi makolo ake kunena kuti abade sona chonchi Yesu anayankhulapo kunati sinkhani yoti ndi iye amene anachimwa akaka ndi nkhani yakamvekedwe kamene anthu ena anali nako makamaka mpangano wake kunati vuto linaliyonse limene limabwera ndi chifukwa choti munthu waphwanya malamulo a Mulungu kapena sunamvere malamulo a Mulungu. Ndino kuti tikapate madalitso a Mulungu tikuyenera kuti ifeyo timvere malamulo a Mulungu. Ndi fundo ina imene anthu amagwiritsa ntchito komano kodi zimene zizi ndi zimene Bible likunena mu buku la Efeso ndikufuna zina mwezo zimene tikufuna kuti tiphunzire. So pali dalitso loyambirira limene anthu ambiri amalidziwa kwambiri kuti dalitso limabwera pakumvera. Tikupira kuti makolo ambiriso pa dziko lapansi amayang'ana kudalitsa ana awo makamaka pa amene wamvera bwino makamaka pa malangizo awo onse. Wina aliyense amene sanamvere malangizo awo onse tikupira kuti kumakhala kumvutisisa kuti andalitse. Mwachitsanzo nafuna ndikukutengeni ku zimene anachitapo ngakhale Yakobo mene anali kudalitsa ana ake. Mukaona kuti pala ana ake ena ndithu dalitso limene anawapatsa linali losiyana ndi anzawo chifukwa cha zimene iwo anachita. Mwachitsanzo ngati Rubeni chifukwa kuti anakwera pakama wa atate wace. Mukaona kuti madalitso akebe sakufanana ndi anzake. Mukaonaponso gulu la achina Simeoni mene akudalitsidwira ngati zida za mphulupulu. Mukaona kuti akusiyana kwambiri ndi azinzawo ngati mene akudalitsidwira Yuda. So ndi mmene zimachitikira makamaka mmene mwamverera. Ndeno tifuna tione kunena kuti kodi pakati pa madalitso awiri dalitso loyambirira ili limene tikulonikira loti mumvere malamulo onse a Mulungu 10 kapena malamulo ena aliwonse amene mumawaziwa kaya 613 onse amene amaziwika buku la chipangano chakale kuti mukamvera amenewo muzakhala odalitsidwa. Kodi dalitso limene lili ndimene liloona nanga ndi chifukwa chani matembererobe amapezeka kuti akutani akuchulukira. So tikabweranso ngati pali verse ina mu buku la Malaki chapter 3 verse 13 nthawi imene ndikukumbukira ndili mu chipembedzo china verse imene ndimayikonda kwambiri. Malaki chapter 3 verse 13 amanena za nkhani ya kuba za Mulungu. Ndi verse 10 imanena kuti akuti anthu mumayankhula kuti tambera chani Mulungu. Ndi akunena kuti Mulungu akuti amazika tambera zinthu zopereka kapena kuti magawo 10 matithe amene timayenera kupereka kwa Mulungu. Ndi akunena kuti Mulungu nakulankhula mmene pati mudze nalo limodzi la magawo 10 ndipo mundiyesa ine Mulungu ati. Ndipo akuti ngati sindizakutsekulirani mazenera onena kuti ndizakupasani dalitso loti muzasowa poyika. So imenenso anthu ambiri amayikonda kwambiri nati amwene nthawi zonse pamene mukupereka kwa Mulungu magawo amene muzakhala odalitsika kwambiri. Kumbukira nthawi imene nditachoyina kumene mpingo wa Seventh Adventist ndi osangalala kwambiri kumamva mavesi ngati amene waona kuti I think zanga kuti ziyende ndikuyenera kuti ndizipereka kwambiri chachikhomi. Komano mwatsoka zinachitika mosemphana kwambiri zimene ndimayembekeza kwambiri kunena kuti mwina ndikhonza kuzipenza pakuchita zimenezi zinapeza zinali zosemphana kwambiri. Imati ndikachoka ku business ndoti nthawi imene ndikupanga zometa ndikachoka ku business ndoti ndama ine simene ndayipenza kandi apeza 100 kwa ndoti kuchosapo 20 kwacha matenga 10 then ndimazatenganso 10 achopereka kupanga 20% mwakapereka wa Mulungu. Umaona kuti afunga ama ndizidayisira the more ndimapanga zimenezo ndi pamene zovuta ku moyo wanga zimatani zimachuluka. Tomona kuti bwanji kodi
tukafika maso Mulungu ndeza kuti kumkombosa Mulungu kuti Mulungu kumbukirani kuti munanena kuti tikazaperekapo magawo khumi awa magawo limodzi la magawo khumi awa tisakhaodelisika musadalise fendi ndalitso tizasopoyika ziweto zathu sizisapulusa bwanji pezeka kuti mwina anthu amenenso naye ndi mbuzi mbuso sizikuchitaso bwino tikuchitika ndi chani business zathu somwina sikuyendabe bwino zovutabe mwebe zikuchulukabe kodi Hello, mukutha kumumva ino ngingasi? I was your vehicle. Oh, okay. All right. I think that network. Ndiri wachoka apo ningomuimbira. Rumuna tomalizisa through Jengo asamaoneke. If I want the video, I just would make panga so be tripping with network. Okay. All right. Let me call him out. Yes, Enoch, unali iwe pajama forokoza za kuti umabereka chachi 10. Yeah, so I think umagamba zokuti you shared the Malachi 3 verse 10. So mali kuti wawerenga Malachi 3 verse 10 ndio maforokoza kuti kodi there is so ndoti tikubereka chachi 10. So I think utawabiririza. Pepani phone inango zima sendo uzole ndi yane Okay. inazima yoka amondo lipo. All right. Yeah, ndikupitisa amene pa kuti kodi daliso limene likunenedwa no buku la Efeso likukhuzana ndi nkhani ya zimene mwachita. Ndendi mapeke apo umboni wa Malachi chapter 3 verse 10 zimene anthu ambiri amazona kuti ndizokhanza zimene zizokhanzikika zimene zingathandize munthu kuti adalisire. Tukuberi Mark chapter 3 verse 10 ikungophatikizabe pa Deuteronomy chapter 28 paja verse yake 1 mpaka 14 chifukwa ndi zimene munthu akuyenera kuchita kunena kuti apense madalitso. So madalitso amene wawa mbali ina ndikukumvera pa zimene zinalembedwa. Ndeno ndimapereka chachi khumi choncho ndikumaona ngati kunena kuti zathu zikhala bwino komano mwatsoka manena kuti sizinachitike mene ife timaganizira zinachitika motani mosemphana. Ndikupeti ndambiribe amenebe akukumana ndi mavuto ngati amene wawa akhali kuonapo ingakhale mu church anthu ambiri akumana ndi masuka osiyanasiyana. Koma chonsecho wona anthu okhulupirika kwambiri makamaka pa nkhani ya zopereka. Then kukhulupirira kuti Bible sizimene likufuna kuti liphunzitse nazo makamaka kuzimene taziwerenga mu buku la Efeso kunena kuti pali dalitso lina limene likhonza kulipenza osati chifukwa cha zimene tapereka. Sindikutanthauza kunena kuti kupereka nkolakwika, sindikutanthauza kuti kuchita zimenezo ndikolakwika komano
dalitso lenileni silimachokera mu zimenezo malinga ndi buku la Efeso chapter 1 verse 3 fonena kuti Mulungu anatidalitsa ifewo ndi dalitso la kumwamba lanza kumwamba akuti komano limene limapezeka mwa mzimu mwa Khristu Yesu. So mwanja ina tikamanena za dalitso lenileni limene buku la Efeso likufuna kuti ife lituonesere si dalitso la kumvera pa malamulo 10 kapena malamulo ena osabiri khonza kulangiza kapena kupereka bwino mokwanira makamaka ku zofunika za Mulungu. Si dalitso lenileni. Of course madalitso alipo ne ali munthu amatha kuapeza ifota kuchita zimenezo akuti ogawira mesore angolemerera komano dalitso lenileni limene Bible likufuna kuti tilione ndi dalitso la limene liloyamikirika ndi lili lonena kuti tidalitsidwe mu dalitso la mzimu limene kumwamba limagwiritsa ntchito ndilo la mwa Khristu Yesu. Ndikupeza kuti zimene ndingazikambaso wiki yatha kunena kuti buku la Efeso lakhazika kwambiri pa point yonena kuti mwa Khristu. So ngati ili mwa Khristu Yesu ndiye zoti tapeza dalitso limene lili la ndani la Mulungu. So mzimu wa Khristu Yesu mwa anthu ndomene umapereka chani dalitso lokhazikika mwa ndani mwa ife tonse. Ndikupeza kuti ndi dalitso lokhalo limene Bible likuonetsera. Tikachoka pamenepo ndikufuna ndipite ku point ina verse 4. Ndeno verse 4 akunena kuti monga anatisankha ife mwa iye lisanakhazikike dziko lapansi tikhale ife oyera mtima ndi opanda chilema pamaso pake mchikondi. Komano mwina ndisanatambasulepo kwambiri za mu verse 4 ndimafuna kuti ndiyankhulepo wa temberero mwina limene linabwera ku dziko lapansi kuti ndi chifukwa chani nonanga temberero linabwera. Yeti Khristu Yesu ndamene mukunena kuti ndiye dalitso lokhazikika. Chinachitika ndi chani makamaka tikabwerera ku buku la Genesis chapter 1 verse 31 timapeza kuti Mulungu atamalitsa kulenga zonse akuti anazipeza kuti zinali zabwino ndithu. Komano tikabwera mu Genesis chapter 2 timapeza kuti Mulungu anayikapo mlamulo limene linali lokhazika limene ena amaluona kuti ndi lamulo lina mitengo iwiri ija mtengo wa moyo ndi mtengo wotsizamana ndi zoyipa. Nalamulidwa kunena kuti mtengo wotsizamana ndi zoyipa asazakhuze asazadye zipatso zake fakazadya umenewo azafa ndithu. Ndeno mtengo wa moyo umene ena abe amatambasula zina kunena kuti mtengo wa moyo ukuyimirira ngati malamulo. Komano ndikupeza kuti si choncho kunena kuti si malamulo ena aliwonse fa Adam ndi Eve ndikupeza kuti dalitso lawo sinalokhuzana ndi malamulo. Ifa mafunso akhuza kumakhanena kuti mukanena kuti ndi chifukwa cha malamulo ndoti mutanthauza kunena kuti Adam ndi Eve kuti alandire zonse zimene zinali anapasidwa munda mwa Edeni ndi chifukwa kuti anamvera lamulo. Pamene mukaona kuti Adam ndi Eve sanalandire zinthu chifukwa kuti anachita bwino. Neno tikabwera ku dalitso lenileni limene anali nalo Adam ndi Eve ndikukhulupirira kuti likuyenera kuti lifanane ndi dalitso limene Paulo akulikamba mu buku la Efeso kunena kuti dalitso la mzimu makamaka mwa Khristu Yesu. Ndikukhulupirira kuti Adamu ndi Eve chimene anali atalandira mu munda mwa Edeni ndiona kuti anali atalandira umoyo umene wa Khristu Yesu. Khristu mwa iwo. So Khristu anali mwa anthu amene wawa. Ndikukhulupirira kuti nthawi zambiri khatu kuzikambirana kunena kuti munthu umene anamulengera Mulungu ndiona kuti munthu ndiye kachisi. Gawo loyambirira munda mwa Edeni ndikukhulupirira kuti munali bembo za makachisi zimene padakale pano timaziona zimene anthu ambiri amaziphunzitsa. Munali bembo chifukwa chani munthu anali atalengedwa akale ngati kachisi. Zimene be mwana Korinto chapter 3 verse 16 manena kuti kodi simudziwa kuti mitima yanu ndiyo kachisi. Zimene be mbali ina yakenso tinazizukuta bwino ingakhale kuphatikizapo za angelo kuti ingakhale angelo amene ndiwo makachisi andani a Mulungu. Kino tiona munthu anali kachisi. Kachisi amatanthauza chani akati munthu anali kachisi. Khristu amene ndi mwana wa Mulungu anali ngati mwa ndani mwa anthu amene wawa. So mzimu wa Khristu unali mwa ndani mwa anthu amene wawa. So chifukwa mzimu wa Khristu unali mwa iwowa. Ndikukhulupirira kuti mwa Khristu mulibe temberero kapena kuti mulibe chovuta inaso ndifake anthu awawa anapeza ubwino umene Genesis chapter 1 Genesis chapter 2 imaonetsa tchimo lisanabwere ku dziko lapansi. Komano tchimo litabwera likupangitsa zonera kuti zinthu zimene anali nazo zabwino zija zisaonekerenso kutsogolo kwa moyo wawo. Manja ina dalitso lonse limene anali nalo mwa Khristu Yesu likuchoka. Chifukwa chani tinaona apa kunena kuti tchimo likubwera pamene anthu awo anadya mtengo wotsutsa bwino ndi zoyipa. Kuonetserapo za ufumu wina umene
mdierekezi anali ataulalikira kale ngakhale kumwamba kunena kuti I think pali ubwino wina umene tikhoza kuupeza makamaka mukudziwa zabwino ndi zoyipa. Titadziwa zabwino ndi zoyipa tikhoza kukhala ngati Mulungu, chifukwa tokha patokha tikhoza kukwanisa kumadana ndi choyipacho chifukwa choti chabwino tikuchitani tikuchiziwa. Ufumu wina wa mdierekezi. So ufumu ndi umene unali wosaloleka makamaka munda mwa Edeni imene anthu awo anali kulengedwa anali ataumbidwa kunena kuti simukuyenera mu udziwe ufumu uwu, simuyenera kuti mukhazikike mu ufumu. Ufumu umene muyenera mukhazikike nawo ndi woti mukhale mwa mtengo wa moyo kapena kuti mwa Khristu Yesu amene ndiye moyo ndicho onadi cha umoyo wanu. Neno makosana awa Genesis chapter 3 akuti anaona mtengo wotsatsamana ndi zoyipa kuti unali wolakalakika kapena kuti wabwino wopatsa nzeru. Neno anthu amene anakhumbira kuti aziziwa zabwino aziziwa zoyipa pawokha kuti akhoza kumazisankhiranso chinthu chabwino, pamenepo ndi pamene panakhala pavuto chifukwa munthu ndi kale lonse ndikhulupirira kuti history yonse khali kutionera kuti palibe munthu pa dziko lapansi amene samadziwa kuti chinthu choyipa. China chonse choyipa chimene chimachitika ku dziko lapansi samachidziwa kuti ndi kuchita chinthu choyipa. Komano payekha munthu kuti akadani ndi choyipa ndi zosatani ndi zosatheka ndimene lili vuto la munthu ku dziko lapansi. Chifukwa chani? Ngakhale utadziwa kuti ichi ndi choyipa ulibe kuthekera kuti iweyo mwa iwe ukhoza kusankha chabwino, chifukwa chabwino amene ali wabwino ndiye Mulungu yekha, komanso amene angasankhe chabwino ndi Mulungu yekha chifukwa choti mwa iye mulibe chani choyipa. So Mulungu popereka umoyo wake mwa munthu kunali kumpasa chinthu chimene chili chabwino chimene sichizamganizisa makamaka kukasankha china chonse choyipa. So chifukwa choti Genesis chapter 3 chimene chinali chabwino chachoka mwa munthu, then munthu akuchita kuchivutikira kuti akachisankhe chabwino chifukwa choti chimene chimampangisa iye kukhala chabwino chatani chasunthamo mwa iye. Ndi mukhuzana ndi kuchokano pamenepo ndi pamene pakuonekerapo chani temberero. Chifukwa nthawi zonse pamene munthu wachoka pamene pali chabwino sindikukhulupirira kuti sungakapeze chabwino. Chifukwa chino Bible limaonesera kuti akugwa manja mwa Yehova chimakhala chinthu chotani choopsa kwambiri. Chifukwa nthawi zonse pamene mwachoka pa chinthu chabwino mukayembekeza bwanji kukapeza chinthu chabwino, kapena nthawi zonse pamene mwachoka pamene pali kuwala mukayembekeza bwanji kuona kuwala. Mukuyenera kuti muone kumdima chifukwa choti mwachoka pamene pali chani pali kuunika. So Adamu ndi Eve atapanga chisankho chakuchoka mu chabwino, chakuchoka mu mtengo wa moyo kapena kuti chochoka mwa Khristu Yesu, cholekana ndi Khristu Yesu, then daliso limene yakuti lisatani lisapitirirenso. Ndi zina mwa izo zimene buku la Genesis chapter 3 limangonesa kuti makosana awa anali atasankha ufumu wina umene si kukhala mwa Khristu Yesu. Pamene tikaona Bible kutsegula maso kunena kuti kukhala mwa Mulungu zimatanthauza kuti Khristu Yesu akhale mkati mwa inu. Khristu Yesu amene ali uli umoyo wabwino ukhale wanu, ndi zimene zimatanthauza kukhala mwa Mulungu amene ndi mmene paliponse tikukhala mwa Khristu Yesu timayerekeza kuti ifeyo tikupeza chani ubwino. So ndimafuna ndikubwerekeponso ganizo lina limene makamaka likutsutsana kwambiri kunena kuti ubwino umene ifeyo tili nawo kapena ubwino umene makolo athu anawupeza munda mwa Edeni sunadalire chifukwa chakuti iwo anamvera zakuti anamvera zakuti. Mwachitsanzo mukabwerapo pa Deuteronomy chapter 9 verse 5 kulekeza 6 makamaka kungokhalapo ndi picture makamaka ya ana a Israeli nawonso mene anakhalira ndi umoyo wawo, chifukwa ena abe mwa iwo amene akhoza makhazika kuti amene ubwino umapezeka pamene ife tachita chabwino pamaso pa Mulungu. Ndemaona kunena kuti Israeli amene ingakhale nthawi imene anakhala kwa Igupto 430 years, mmene anali kutuluka kwa Igupto kupita ku dziko limene Mulungu anawasonyeza kuti akakhalepo ku Kenani, kodi anachita chani chabwino chimene Mulungu akanabwekera nacho kunena kuti ndi chifukwa chake akuyenera kuwasankha kuti akawasiye ku Kenani? Mukapita Deuteronomy chapter 9 verse ya 5 kulekeza 6 mungaona kuti Mose akuyankhula kunena kuti inuyo si kuti Mulungu anakusankhani kuti mukhale mtundu wace kapena kuti mukapenzeke ku Kenani chifukwa choti mwachita chinthu chabwino, osati chifukwa cha chilungamo chimene munachita, no, kunena kuti mwina mupanga khale kusita manda kwina kulikonse. Israeli asanachitire china chonse chabwino Mulungu kunena kuti akanatha kumsankha. Kuphatikiza apo mukaona kuti kumene kuja makosana aja ataphatikana kale ndi mafano akwa Igupto akuchitabe zimene Mulungu anali kapena kuti zimene Mulungu sakadakondwera nazo. Komano Mulungu anangowasankhabe ndithu kunena kuti inuyo ndifuna kuti mukhale mtundu wina wake opatulika wapaderadera. So
chisankho chonse kapena kuti dalitso lonse lokapezera Kenani silinachokere mu zimene iwo anachita, koma linali khumbo la Mulungu chabe kapena chifuniro cha Mulungu chabe kunali ndikungokupasani zinthu izi. So tikamanena kusankhidwa kwa ifeyo ana a Mulungu kapena kuti kudalitsidwa kwa ifeyo ana a Mulungu sizimatengera pa zimene tachita, koma zimadalira kunena kuti kodi muli mwa yani? Muli mwa Khristu. Ngati muli mwa Khristu, khulupirirani kunena kuti dalitso leni la Mulungu lizakhala mwa ndani? Mwa inu. Koma ngati si muli mwa Khristu Yesu, musayembekeze dalitso lililonse. Ndikhulupirira kuti kalino mastepe angapo ndithu amene tikhala tikudusa mu ufumu wa Mulungu. Nthawi ina tinakambiranapo masiyezi athu Mateyu chapter 6 verse 33 kuti yambani mwathanga ufumu wanga ndi chilungamo zake, zina zonse zonjezedwa kwa inu. Ndikhulupirira kuti step yoyambirira ndi imeneyo yakuti muli kodi mwa Khristu Yesu. So dziko lapansi linakwanisapo kupeza dalitso la Mulungu chifukwa choti linali lili mwa Khristu Yesu. Adamu anali ali mwa Khristu Yesu. So Paulo nayenso akubwerekera zinthu zimene zinalipo kale tchimo la lisanabwere ku dziko lapansi, kunena kuti Mulungu anatidalitsa ifeyo ndi dalitso la mzimu zakumwamba mwa Khristu Yesu. So tchimo litabwera, Khristu Yesu salinso mkati mwa anthu kapena Khristu Yesu sulinso moyo wa anthu, ndi pamene mukuona kuti chani temberero likutani likubwera. Ndipo zitsanzo zambiri zimene zimaonetsera kuti temberero sikuphwanya lamulo, koma temberero ndi kusowekera kwa Mulungu. Mwachitsanzo mukapita mu buku la Numeri chapter 23-24 mukapezapo ana a Israeli akuchoka ku Kenani ali mu njira yawo, pamenebe anakumanabe ndi mfumu ina Balaki komanso ndi mneneri wina amene anali Balamu, amene Balaki ndithu ataona kunena kuti Israeli wagonjetsa kale mitundu ina imene mafumu ena anali kutsidya kwa Yordani kucha, mafumu amene analinso oopsa amphamvu. Akuna kuti Balaki ananthunthumira pozindika kuti ana a Israeli Yesu akuyenera kudutsa dera lake, ndikuti mwanja ina agonjetsanso Balaki. Ndakuti Balaki anali atapempha kwa mneneri Balamu amene ndithu amazika kuti ndi mneneri wa Mulungu kuti bwanji ngati nkotheka kuti atembere ana a Israeli. Komano Balamu zimene anali kukhumbira sizinakwaniritsidwe kunena kuti akanatha kukwanisa kutemberera Israeli. Fanyani akuti paliponso amene anali kutembera Israeli anali akundalisa. Then kumapeto anazindikira kuti anthu ankosatheka kuwatemberera ifanyani Mulungu ali ndi iwowa. So chimene tingachite tikuyenera kuti tingopereka chikhumudwitso kuti Mulungu asakhale ndi iwowa. So atangopanga chikhumudwitso chimenecho mukaona kuti Mulungu atachoka pa ana a Israeli, Israeli anazitemberera ekha. So tikabwera kutemberero limene linapezeka mu munda mwa Edeni, kutembereredwa kwa anthaka, kutembereredwa kwa makolo athu Adamu ndi Eve, kapena temberero lonse limene likuoneka kuti si Mulungu ayi amene watemberera Adamu ndi Eve, komano temberero likubwera chifukwa cha zotsatira zimene Adamu ndi Eve anasankha kuchoka mwa Khristu Yesu ndi kulowamo mu ufumu wina umene unali ufumu wakudziwa zabwino ndi zoyipa ndi kudzisankhira chabwino, zimene ndi zosemphana ndi zimene Bible likutani likuonetsera. So muonapo kunena kuti temberero limangoyimira kunena kuti inuyo simuli mwa Khristu Yesu. So ngati musali mwa Khristu Yesu, khulupirirani kunena kuti simungakwanise kupeza zabwino zimene Bible likufuna kuti likuonetsere, zimene Mulungu kapena akhala kuzipereka kwa ana ake pokhapokha mutakhala mwa Khristu Yesu. So ndi zimene Bible m'buku la Efeso lifuna kuti liphunzitsa kunena kuti anthu tikuyenera kuti tidaliside modalitso la mzimu mzakumwamba mwa Khristu Yesu. So kuchokera pachiyambi ingakhala angelo amene anadalitsidwa modalitso limeneli. So tikabwera kufundo iyo nena kuti Mulungu anatisankha ifeyo dziko lapansi mu Efeso chapter 4 kani verse 4 akunena kuti Mulungu ifeyo kutisankha kumene tili nako, anatisankha ifeyo dziko lapansi lisanakhazikike. Inuyo ndine ingakhale ana amene akubadwa amene akhale akubadwa kusogoloko, so nati Mulungu azawasankha chifukwa cha zimene achita, koma Mulungu anali atatisankha kale, akuti anakhala kale atawasankha kale mbado onse umene ungabwere kusogoloko. Mulungu anawusankha kale dziko lapansi lisanakhazikike. So tikanena kuti lisanakhazikike ndi mwanja ina isanachite kena kali konse pa Mulungu, ife tinali titasankhidwa kale. Ngakhale zabwino zimene timayenera kuti tinchitire Mulungu, zimene zingakhale zizofunikira, koma si zimene zikutipanga ife kukhala osankhika pamaso pa Mulungu. Ifa this form book Efeso kunena kuti Mulungu adatisankha ife dziko lapansi lisanakhazikike. Mwanja ina china chonse chisanachite mu ufumu wa Khristu kapena kuti mu njira yathu ya Chikhristu, tisanachite china chilichonse ifeyo Mulungu adatisankha kale.
So chimene chinapangisa mulungu kuti ati ife atisankhe ndi chani. Mukaona kuti verse 4 ikubwerezabe kunena kuti anatisankha mwa iye. Mwa ndani? Mwa Kristo Yesu. So mwanjina chifukwa kuti Kristo Yesu ndi umoyo umene ukuchokera mwa mulungu, umene akubadwa mwa mulungu. So mulungu sangabale chinthu chimene chichoipa chifukwa kuti mulungu ndi amene ali wabwino. So mulungu pokhala wabwino wabala mwana wace wabwino. Kristo Yesu amene akuchokera kwa iye akutenga ubwino onse, akutenga chilungamo chonse cha mulungu, akutenga chiyero chonse cha mulungu. Ndino chifukwa cha ifeyu kuti takhazikika mwa Kristu ali umoyo wathu. Ndoti mwanjina ife tikuonetsera chiyero chonse chimene chinali cha mulungu ingakhale chiyambi cha dziko lapansi chisanakhale. Ndimona kuti chifukwa cha chiyero chimenechi chimene chili mwa ife, then mulungu akutipanga ife kuti tikhale anthu ake. Osati chifukwa cha zimene tachita koma chifukwa cha umoyo umene ukuyenera kuti ukhale mwa ndani mwa anthu. So chifukwa kuti ife tanyamula umoyo umenewu, chifukwa kuti ife tasunga umoyo umenewu mwa iye. So ife tikupeza kuti tikukhala osankhidwa. So tikabweranso ndimakufuna ndikupekebe chithunzi cha zinthu zina zimene zinalembedwa ndikugwiritsa ntchito Akolose chapter 1 verse 16 ndi 17 kuti mutsikimize kunena kuti ifeyo kusankhidwa kwathu sikukhudzana ndi zimene tikuchita padakali pano, koma tidasankhidwa kale dziko lapansi lisanakhazikike. Ndino mwanjina ife palibenso china chimene chingatilekanise ndi mulungu. Mulungu ife anatisankha tisanakhale. Akolose chapter 1 verse 16 bafuna kuti titadzitsireponso fundo imeneyi. Akolose chapter 1 verse 16 imeneno anthu ndi zina zonse zinalengedwera. Okay, verse 16 akuti pakuti mwa iye zinalengedwa zonse zamwamba. Tikabwerera ku buku la Miyambo ja chapter 8 verse 31 verse 30 kani mukapeza kunena kuti Kristo anali pambali pa mulungu, anali ngati mmisiri. Timazikumbukira kunena kuti Kristo ndi amene analenga china chilichonse, komano chilengo cha mulungu chimene chichi. Okay, tiyoti Kristo ndi amene analenga zinthu zimene zikuoneka ku dziko lapansi, komano chilichonse chimene amalenga sichimachokera ku chifuniro chake, chimachokera ku chimene mulungu anali kunena mwa Kristo. Ndeti manena kuti mulungu kulenga kudzera mwa Kristo Yesu amene ali mmisiri wake. Ndeti kabwera pa verse 16 akunena kuti mwa iye, pakuti mwa iye, mwa ndani? Mwa Yesu zinalengedwa zonse zamwamba ndi zapadziko, zooneka ndi zosaonekanso, kapena mipando yachifumu, kapena maufumu, kapena maukulu, kapena chani, kapena maulamuliro. Okay, zinthu zonse zinalengedwa mwa iye ndi kwa iye. So verse 17 akuti ndipo iye ali woyamba wa zonse, ndipo zonse zigwirizana pamodzi mwa iye. Verse 18 ndipo amakanena kuti ndipo iye ali mutu wa thupi, kapena thupi ecclesia. Nenu mukaona kuti menenso Kristo Yesu akulenga zinthu zonse. Akunena kuti zinthu zonse maulamuliro onse, tikanena maulamuliro ndio tikuyambira kuti kuchokera kwa angelo, fa angelo sonso ali ndi ulamuliro umene, kapena kuti ali ndi mbali yawo imene sakuyenera kuchita. Maulamuliro onse, maufumu onse, china chilichonse chooneka kale chosoneka chinalengedwa ndi Kristo Yesu. So meneno akuzikira zonse zikudalira Kristo uyu, kunena kuti Kristo Yesu akhale pamene popo ngati mutu. Tikati mutu ndi amene akuchita control china chilichonse. Once munthu mukandula mutu ndekuti mwamutha munthu ameneyo. Munthu amene ali ndi mutu, chifukwa mutu ndi umene umachita control china chilichonse. China chonse mene ndikuyang'ana, mene ndikuyendera, mene ndikukhalira, mene ndikuyankhulira, mene ndikuganiza, zonse zimakhala zikuchokera ku mutu. So tikanena kuti china chilichonse mene chidakhalira pa dziko lapansi chikudalira uyuyo amene ndi Kristo amene ali mutu. Neno akunena kuti zonsenzi zinalengedwa mwa iye. Iyeyu ali woyamba kwa chani? Wa zonse. Tikati woyamba sikutanthauza kuti iye ndi amene anayambirira kulengedwa then yena kuyenera kuseri rubwa. Komano ndi zotanthauza kuti popanda iyeyu zinthu zina zonse sizingakhale. So kukhala kwa china chilichonse kukudalira iyeyu amene akuyenera kukhala woyamba. Mu buku la Machitidwe chapter 3 verse 15 noti ophunzira achina Petro anafika poyankhula kunena kuti munamupha mkulu wa moyo. Tisungamagwisa ntchito kuti the offer of life amene akupangisa kuti moyo ukhale. So tikamanena kuti china chonse kuti chikhale chikudalira Kristo Yesu. So mwa Kristo Yesu. So Kristo Yesu amene akutenga kuona akuyikapo moyo wake mwa ife. Kunena kuti popanda moyo wache ifeyo sitingakhale. Ndeno
Kristo akuyima ngati nsadamira pa ifeyo. So kungojosa nsadamira imene iyi lifake mbali ina Kristo samakonekera ngati mwala wapangodya. Kujosa mwala wapangodya ndoti the whole ndoti chinyumba chose ndoti chikuyenera kuti chigwe. So Kristo sumene wachoka mkati mwa umoyo mwathu ndoti ifeyo umoyo wathu ukhala wonse watani wonongeka. Ndimakondapo buku la Masalimo chapter 11 verse yake ya 3 imene makamba zonena kuti akapasuka maziko kodi olungama akhoza kuchitanji. Pali nkhani yabwino nene ngakhale titakuti tipange kuti mwina chinyumba chikhale cholimba bwanji mwantundera uliwonse. Nyumba singakhale yolimba ngati the foundation ili yonongeka ili yofoka. Ndeno akapasuka maziko kodi olungama akhoza kuchitanji. Ndino mwanjena ngati foundation imene imapanga nyumba ili weak, ngakhale chidenga ngakhale chikhoma chakhaja mphamvu ndikupera kulimba kwake sikungaonekere. Kupeka chithunzi chanji tikamabwera pa chaku maziko eni au moyo wathu wa Khristu tikabwera 1 Korinto chapter 3 verse 9 masika musipeza kuti maziko eni au moyo wathu wa Khristu ngati ifeyo kachisowa Mulungu akudalira kuti Khristu ali mwa ifeyo. Khristu ndiye maziko a nyumbayo. So Khristu somene wachoka pakati pathu tizindikire zonena kuti ifeyo ngati makachisi a Mulungu sitingakwanitsenso kuonesera ubwino, sitingakwanitsenso kupezanso madaliso ena alosomwe tikuwaona mu buku la Efeso. Ndeno manja ina Khristu ndi amene ali chiyambi kapena cha umoyo wathu. Popanda Khristu palibenso moyo. Ndifake moyo unaluzika mu munda mwa Edeni chifukwa chani anthu anataya Khristu amene ali moyo. So Khristu fotochoka mwa iwo ndoti moyo wawo ukubira kutsogolo kwa ndime ukuyenera kuti uzakhale ndi manda. Ndifake ifa inenera kuonekera chifukwa kuti amene ali moyo mkati mwawo muchani mulibe. Ndizina mwa izo zimene Bible likungoonetsa. So tikabwera ku buku la Akolose imene tikukambirana muona kunena kuti mwa iye akuti zinthu zonse zigwirizana pamodzi. Ndoti mwanja ina ndipeke chithunzi ngati imene alili ngati ambulera. Muzaona kuti ambulera yense amakhala kuti mawaya onse akuchokera pa chindodo chimene chimakhala pakati chimene timachigwira. Chimechicha popanda chimecha kungogosa chimecha ndoti the whole ambulera ndoti wathera yani wathera pompo. So tikaonanso Khristu akuyima ngati chimechi chitu tonse tikubwerapo tikuunjikikapo pa chimene chichi. Kungochosapo umoyo umenewu umeona kuti china chilichonse ndoti chakane chawonongeka. Ndoti mwanjena dalitso plus yapo kusankhidwa kwathu kwa Mulungu pamaso pa Mulungu kapena kuti chiyero chathu chilungamo chathu chonse lweza kuti chonse chagumuka singakwanissenso kutani kuonekera ku dziko lapansi. Fanyani chimene chimatipanga ife kukhala ife chatani chachokapo. Neti kabwera amenepa mafuna ndikuonesereponso mavesi ena amene anaonekera ngati mu buku la Yobu chapter 15 verse yake ya 15. Verse mene iso imandisangalatsa ifanyani imangopeka be chithunzi chonena kuti ingakhale makosana ena angelo ife pambali ponena kuti tikuyang'ana fundo imeneyi ingakhalenso angelo pali chinthu chinanso chimenenso amachiyang'ana kwambiri chimene mwina anthu ena ake akhonza kumachiona ngati kunena kuti zimene tikuzilankhula zingokhala zopeka komano ingakhalenso angelo nawonso amayang'ana fundo imene kuti ndiyokhazikika yokha imene ingawathandizire. Then mafuna uli ndikugwisa ntchito Yobu chapter 15 verse 15. Verse imene iso imapezekanso mu Yobu chapter 4 komano ndigwisa ntchito Yobu chapter 15 verse 15. That's 15. Akunena kuti Yobu 15 verse 15. Taona Mulungu sakhulupirira opatulika ache ngakhale mwamba simuyera pamaso pache. So mene akunena Mulungu kuti sakhulupirira ngakhale opatulika ake kwanena kani ngawera mchizungu zoti amene akopatulika kwanenawa ndi angelo amene ali ndithu amithenga ake. Akuti Mulungu sakhulupirira mwa iwo. Mene akuti sakhulupirira mwa iwo zolanthauza chani zikungopeka picture nena kuti ingakhale iwowa kuti atuluse ubwino onse umene ali nawo zimadalira Mulungu amene ali mwa iwo. Ndichifake Lucifer ingakhale inapezapo nthawi ina yake mu phunziro lina kunena kuti ubwino wake onse umadalira kudzozedwa kwake konse. Kudzozedwa kumene kunali mwa iye kutangochoka kapena Lucifer atangoleka kukhakachisa Mulungu. Ndifake Lucifer sanapitirebe kuonetsera ubwino wake onse unatha. Plus apo onsenso amene anatsatira principle yake fundo yake angelo onse amene anatsatira zimenezi. Faki akutchudanso ziwanda chifukwa ubwino onse umene anayenawo pachiyambi sungakwanissenso kutani kuonesedwa ifoti wabwino kali mwa watani wacho.
ngati mulungu sakhulupirira opatulika ake amene ali angelo kuti angelo sangaonetse kuchita chabwino pa yokha, akanakhulupirira bwanji munthu m'munda mwa Edeni kumusiya kunena kuti mwa iyeyu atulutsemo chabwino? Ndichifakenso mulungu popitirizanso kusakhulupiriranso mwa munthu kuti mwa munthu simungatuke chabwino, ndifake mulungu analola kuti Khristu Yesu akhalenso mwa anthu amene wawa. So Khristu Yesu pokhala mwa anthu anaonetsera chikhulupiriro pamaso pa ndani? Pa mulungu. Ndifake anthu aliwonse amene akusokera umoyo wa Khristu Yesu asayembekeze kuti azaonetsa kukhulupirika kwa mulungu ku nthawi ino kapena ku nyengo ine mkudza. Pokhapokha Khristu Yesu akhale mwa ndani? Mwa munthu ameneyu. Zina mwa izo zimene Bible likuonetsera kuti ubwino wathu ndithu ukuchokera kumeneko, kupulasiapo kusankhidwa kwathu kukuchokera kukhala mwa Khristu Yesu. So poti Khristu Yesu anali mwa ife ndifake dziko lapansi tinasankhidwa, ingakhale ife tisanakhalepo. Ndiye muona kunena kuti Bible kunena kuti mulungu potisankha ife anatisankha kuti tikhale mtundu opatulika ndi anthu oyera mtima. Tikhala oyera mtima bwanji Yesu sinakhale pa dziko lapansi? So mulungu anali akuyang'ana umoyo wa mwana wace wa Yesu Khristu, kunena kuti umoyo wa Yesu Khristu umene unatuluka mwa ine ndi wabwino, ndi oyera mtima, ndikukhulupirira kuti sungaonetsere choyipa chilichonse. Ndi anthunso amene azalengedwa ngati azakhale mu umoyo umenewu, palibe chimene choyipa chizakwanise kuwagonjetsa anthu amene wawa azagonjetsa choyipa chilichonse. Ndifake mulungu akuyamikira kunena kuti ifeyo tinasankhidwa kale kukhala anthu oyera mtima. Paulo ndichifake akunena zimene zizi kuti tinasankhidwa kuti tikhale anthu oyera mtima, komano mwa ndani? Mwa iye. So titachoka mwa iye, Genesis chapter 3, chiyero chonse chinataninso chinawonongeka. Ndifake panabwera principle ina, principle imenenso ingakhale sinakonzepo ngakhale kanthu kamodzi. Tuonepo makamaka za principle imene mu Agalatiya 3 verse 19 kunena kuti anthu atachokano mwa Khristu Yesu kunabwerano chinthu chiti, kapena kuti anthu anakhano pasi pa fundo iti. Agalatiya chapter 3 verse 19. Read verse 19. Read verse 19. Verse 19. Nanga chilamulo tsono chilonjezedwa chifukwa cha zolakwa kufikira ikadza mbewu imene adayilonjezera, ndipo chinakonzeka ndi angelo mdzanja lachani? La Nkhoswe. So tikamanena za nkhani ya lamulo zichanimanena zichakunena kuti kukhulupirika kwathu sikumadalira ku lamulo ena ngakhala mayankhula kunena kuti lamulo linalipo kuchokera pa chiyambi, linalipo kuchokera kale. Abale nalongo ku m'buku lopatulika zimenezo zomulibe. Lamulo silinalipo nthawi za mmene mulungu amayamba kulenga zinthu za dziko lapansi. Lamulo kunalibe ndithu lamulo limene limba, kapena kuti malamulo 10 amene wawo amene dziko lapansi limalalikira ku dziko lapansi kunalibe. Chifukwa chani akunena kuti lamulo linawonjezeredwa chifukwa cha chani? Chifukwa cha zolakwa. Pamene panabwera zolakwa, pamene zolakwa zinali kuonekera pa dziko lapansi, ndi pamene lamulo linawonjezeredwa cholinga choti munthu akazindikire chani? Kunena kuti akulakwitsa. Komano pamene panalibe zolakwa sipakanena kukhala lamuloso. Chifukwa chani? Munthu sakuonesera chani? Choyipa. Mwana? So lamulo linawonjezedwa pamene cholakwa chinabwera. Kutanthauza kunena kuti palibe cholakwa panalibe lamulo, palibe cholakwa panali chinthu china chimene ifeyo chimatipanga, kapena kuti chimene chimampanga munthu uyu kukhala mu chiyanjano ndi mulungu, chimene sichimachokera ndithu mu malamulo amene wawo. Tikabweranso ku malamulo ku Aroma chapter 7 verse 10, amapeza kuti Pauloso akulumikizisa ndi fundo imene anayankhula ku buku la Galatiya chapter 3. Makamaka Roma chapter 7 verse 10 akunena kuti ndipo lamulo limene linali lakupatsa moyo ndinalipeza lakupasa chani? Lakupasa ifa. So muona kunena kuti ngakhalebe anthu anali akuyang'anabe pa fundo imene kunena kuti okay, tachoka mwa Khristu Yesu, komano chifukwa choti pali lamulo ilili, zabwino ndi zoyipa tazidziwa kuchokera mu lamulo ilili. Komano muona kuti m'malo moti akapeze umoyo uja kunali kuchiyambi kuja, kunena kuti sanaupeze chifukwa choti lamulo, poyang'ana lamulo kuti lapasa moyo, ndapeza kuti likuwatumphulira chani? Likuwatumphulira ifa. Mwanja ina likuwatumphulira chilekano ndi ndani? Ndi mulungu. So tikachokana papa kukhulupirira kuti tizakhala tikupitiriza kunena kuti kodino dalitso limene tinali nalo la mwa Khristu Yesu litawonongeka, kodi dziko lapansi linayenera kuti liyembekeze chani kuti libwererenso mu dalitso la mulungu? Ndikhulupirira kuti ndikumene likhale tikuzapitiriza kuchokera mu verse 6 kafika verse 7. Komano
ndingokusiyani ndi verse ya Maroma chapter 5 verse yake ya 14 kunena kuti vuto la kuchimo kapena vuto la matemberero onse, vuto la zolakwa zonse, vuto la kuchoka pamaso pa Mulungu wathu konse, kapena kuti chisankhidwe cha Mulungu chimene tinali nacho pachiyambi mwa Khristu Yesu chimene chinaonongeka ndi ufumu wina umene unasankhira munda mwa Edeni unayenera kukhala ndi malire ake eno ndi amene tikufuna kuti ndasiye ndi verse ya Roma chapter 5 verse ya 14 komatu imfa inachita ufumu kuyambira kwa Adamu kufikira kwa Mose, ngakhale pa iwonso amene sanachimwa monga mwa machimwidwe a Adamu ndiye fanizo lawo kudzayo. So tikachoka pamene panoona kuti tchimo kapena kuti chisankho chathu chimene tinali nacho pamaso pa Mulungu mwa Khristu Yesu, Adamu ndi Eve atakana Khristu mwa iwo, kuchokera pamenepo panenera kuti imfa ilamulire kuchokera pa Adamu kukafikira pa ndani pa Mose. Bible kunena choncho. Komano kuchokera no pa Mose kupita kutsogoloko imfa ndikhulupirira kuti sikakhaso ndi chani ndi gawo. Ndemona kuti pansi pa pamene papa palibe zonena kuti chifukwa kuti ine sindinachimwe ngati Adamu, no. Aliyense amene akutukira mwa Adamu amene akuyenera kuti ino adutse mu chisankho chimene makolo athu anayenera kutani anachisankha atachisankha kale tosakhala mwa Khristu. Leno kuchokera na pamenepa zikhala zikuyenda mpaka na zikafikira pandani pa Mose. Okay, ndi chifukwa chani Bible likukamba pa Mose? Ndikhulupirira kuti pa Mose ndi pamene ino pakulandiridwa ingakhale malangizo ena amene so ndiwo ochokera pa malamulo 10 ingakhale pa zimene akuzilandira pa Mount Sinai. Kodi kuti kuchokera pa ulamuliro onse umene Mose so aulandira kwa Adamu, imfa ichitabe ufumu mpaka na ikalekezera pa Mose. Mose amene so wanyamula chani chilamulo ichi chimene chili cha Mulungu ndithu. Chika ndithu imfabe ikulamulira kapena kuti imfabe ikuperekabe chigonjetso kwa anthu. Tingoona kuti tchimo likhalabe likuchitabe mphamvu pa anthu mpaka na pa Mose. Tikabwera mpaka na pa Mose ndikhulupirira kuti ndi Luka chapter 16 verse 16 kuona kuti chilamulo chinalipo kuchokera pa Mose kufikira pa ndani pa Yohane. Utumiki wa Mose ukapherano pa Yohane uyuyu. So pameneno tikuchoka pa Yohane pakuyenera kuti pabwere lonjezano lina ndi kuti imfa isakhalenso ndi gawo. Ndoti mwanja ina pabweranso chinthu china chimene Mulungu akhala kuchibwenzeresa pakati pa anthu. Ndi chimene tikhale kuchipitiriza mu buku la Ephesians chapter 1 verse yake ya 6 ndi 7 koma pita kutsogolo. Komano kwa tsiku laliloli tegezerepo pa mavesi atatu amene wa verse 3, verse 4 ndi verse 5. So ndingokumbutsani zinthu zimene takha tikuziphunzira mu chapter chimene cha buku la Efeso. So fundo yoyambirira mu verse 3 timaonapo za Mulungu komanso Atate kunena kuti ndi Mulungu wa Khristu plus apo ndi Atate wa Khristu Yesu. Fundo number 2 timapezapo ngakhale nkhani yakudalitsidwa mwa Mulungu imene sikuchokera ngakhale mu zimene tachita koma chifukwa cha Khristu mwa anthu kapena Khristu mwa onse ankati mwa onse angelo plus anthu ndikupeza dalitso limene lizo imene so yakatitumphulirano kunena kuti temberero lonse limene linaonekera kumunda kwa Edeni chifukwa kuti Khristu Yesu sanapitirenso kukhala moyo wa anthu plus apo Khristu Yesu sanapitirenso kukhala moyo wa angelo ena kuyambira Lucifer ingakhale ndi ziwanda zina zonse. So anataya dalitso la Mulungu. So kuchokana pamenepo taonapo so chisankho cha Mulungu kusankha anthu kunena kuti ife kuti tisankhidwe si chifukwa cha zimene tidachita komano chifukwa cha umoyo wa Khristu Yesu umene unayenera kuzakhala moyo wathu ku nthawi zamuyaya. Ife jeno Mulungu anatikonda ife natisankha chifukwa cha umoyo umene koma popanda umoyo umene sitingakhale osankhika a Mulungu. Lero kuchimo litabwera likutionongera magawo osewa. Komano tapezano Aroma chapter 5 verse 14 kunena kuti zonsenzi zikakhalapo ndi malire kukalekezera pa Mose zimene zikatherepo pa Yohane amene ali pa mapeto pa utumiki umene Mose anaunyamula. Ndino kuchoka pamenepo ndi pamene tionepo lonjezo la Mulungu makamaka likukwaniridwa pa anthu makamaka pogwiritsa ntchito Efeso chapter 1 verse 6 ndi 7 mpaka na imene tisakalekeze ku verse 10. Kopya kwa tsiku lero tilekeza pamene pakufikiranso tsiku limene tikhale tikuzapitiriza phunziro limene. Mulungu atidalitse tonsefe. So kopya kuti mwina pakhala funso kapena pakhala ndemanga
makamaka kumavesi atatu amene takhala tikukambirana tsiku la lero. Komano tisanalowe kuzimenezo ndakonda ndingopemphera kuyamika Mulungu kuti watitsogoleranso tsiku la lero. Tenekenako tikhala tikulandira funso kapena ndemanga. Tipemphere. Olemekezeka ndi inu Mulungu komanso Atate wa Ambuye athu Yesu Khristu amene ndithu mwatipasa ife chiyanjano chachikulu cha ife ndi inu makamaka mwa mwana wanu, komanso amene mwatiphunzitsa zambiri ngakhale mu Efeso chapter 1 verse 3, 4 ndi 5. Tikulaka kuti mupitirizebe kutiphunzitsa kufikira eniyo mubwera kusatitenga. Koposa zonse mutsekulebe makutu athu, mutsekulebe malingaliro athu, mutsekulebe mtima yathu kuti tikhulupirire uthenga wabwino umene tsiku ndi tsiku tikhale tikulalikidwa ndi inu. Mulole chifuniro chanu chikhalebe pa nthawi ino, ingakhale muzina zosemerebe zikhale zikuchitika pakati pathu. Ena akhala kusonkhana madera mosiyanasiyana, ena abe akhala kupitirizabe ngakhale pa line apa kulankhulabe za inu Mulungu. Lolani kuti zonsenzi zipereke ulemerero oyenera ku dzina lanu. Inu mukule, ife tichepe, inde mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu. Amen.